Ia, ac os ydym nhw 5 yma. Ia, mae'n Fran Wen. Fel gwelwch chi sy'n ôl mi, mae pethau wedi dechrau newid yma yn barod. Mae Ciw yn dechrau wedi wrth i wneud graffiti i gyd, felly mae'r lle'n dechrau edrych fwy gwyddonol. Mae'r criw wrth i yn fama yn wneud i graffiti. Heyo, pa bod yn iawn? Ai. So maen nhw'n wneud i graffiti bach cool nhw, ac so chi lawr ffordd yma fo fi. Mae'r coridor bellach yn edrych fel ddys i'n fwy gwyddonol. Mae'r derbynfa wrth i'n dod yn ei flaen yma gennym ni, ac os ni fod yn hollol ddistaw rwan. Felly, da ni sy'n pobl yn ymarfer. Pan ydych chi'n dod rownd i fama, pan ti'n dod lawr i fama, a ti'n dechrau cerdd o draws, gad nhw'n heibio chdi oll, oce? So, wedyn, so ti'n dilyn o. So mae'n edrych, achos da ni'n mynd i golli chdi fel arall. So, os ni i position yna fel yna, so pan ti'n dod lawr ato fo, gad o i Steffan yn fynd, a wedyn, just haslo fo o fyna fel o, hwnna'n mynd i fod yn edrych well, stop, na. Ffafrio ni. Falch o'n meddwl gen ti drwy ni? Felly heddiw wedi gweud dangos gymaint ac o'n i'n gallu gwneud dim ond o blaen, jyst herwydd yna lot o marferion yn mynd ymlaen yma. Mae gen i graffiti ac ar y segniad fan'na. Mae nhw'n trio creu'n draw o'r gylch gwyddonol bod o'n trio rhaid rhyw rhagflas o'r hyn sy'n ei ddod. A dwi'n siŵr bod pawb yn llwyr heiddi i bwyd ar ôl y gwaith caled yna. Mi ydyn ni'n cyfarfod yn ôl mewn munud ar mwyn i'r grwpiau gyd gael dod i nabod i gilydd am y tro cyntaf. Felly, da ni'n mynd gywyd egwyl fach rwan, ac mi nawn ni weld chi mewn rhyw chydig o eiliadau. Felly mae hi'n go ar ôl cinio, mae pawb wrth i flat out rwan, mae gennym ni ddeuddydd ar ôl, felly dim amser i sgraffu, mae Gwyn wrth i yn symud y bocs a bydd gyfer criw erwyr ni fan'na, a dyma i set nhw. Felly Ifan, beth ti'n neud rwan ar hyn o bryd ta? Dwi jyst yn, da ni'n mynd bod yn siarad trwy'r perfformiad i hyn. So, ia, o ochr fi, jyst angen sortio allan pa fiwsig sy'n mynd yn lle neu pa synnau reit abstract sy'n mynd yn lle. So, ia, mae gennym ni ryw... Ella 8 neu 9 darn o sain yn mynd ymlaen trwy gydol y perfformiad i gyd. A dyn nhw'n syna amlwg hynny di fydda nhw, ydych chi'n gallu gweld nhw ta sy'n rhywbeth mwy? Wel, mae gennym ni lot o stwff da ni wedi bod yn paratroi trwy'r wsos, so er enghraifft, fel maen nhw'n mynd i fewn i'r laboratory hun, mae gennym ni rhyw ddarn dwi wedi gyfansoddi lle da ni'n defnyddio syna cabinet tebyg i hwn, a syna golau yn fysian ar y lle. Cool. Ia, mae gennym ni eilir a osian efo'r iPad hefyd, so fydden nhw'n security guard cerddorol cynta. Ti'n angen unrhyw fath o security guard ar y llawn cerddorol? Dwi'n angen bod yma, really. Wel, pa'i bod fel yna. Diolch o'r iawn i chdi, Ifan. Ac felly ar ôl hynny, nath pawb gael rhyw brif ola cyn yr ymarfer fory a sortio unrhyw broblemau bach. Gallai'r stafell zebra i orffan yma bellach yn edrych yn anhygoel oherwydd y graffiti. Ynghyd â hynny, gath nifer o bethau bychu'n technegol i chwblhau hefyd. Felly, dewch yn un ag oll i'n sioe ni ar yr 8 ar 20 o fis Chwefror ym Mhencatlys Bran Wen ym Mhorthaethwy. Mae gennym ni sioea am 3, 5 a 7 o gloch. Felly, da ni'n edrych ymlaen i'ch gweld chi yno.